dyma Elliot Richards. Mae Richards yn croesi at y postyn pella. Mae Ware yn disgwyl. Y Barri o dan bwysau. Dyma Kane Owen! Owen ar bêl yn symud i bobman yn yr awyr. A Mike Lewis yn gwneud yn dda yn y gôl i'r Barri. Cyniad da gan Jeffries, y rhyngipiad gan Ware. Venables, Mile Davis! Arbediad da gan Mike Lewis. Pen-y-bont yn ennill y bêl yn ôl, ac yn arbas gan Venables, sgwar at Mile Davis. Kane Owen tu allan iddo fe. A mae wedi curo Michael George at y postyn pella. Venables! Chydig heibio'r postyn gan Chris Venables. Jamie Veal dros y gic rhydd. Mae'n mynd at y postyn agosan. Dan Jeffries sy'n clirio ar y foli, bêl yn gwyro! A Adam Persbeck yn syrthio ar y bêl. Jeffries yn clirio gyda'i ben. Ar y foli trod chwith Rhys Davies ni dal hi. Persbeck yn penderfynu mynd yn hir, ond dim ond yn cyrraedd y cylch canol oherwydd nerth y gwynt. Pediad da gan Keenan Patton. Patton, chwilio am gyfle i ergydio. Mae'n gwneud hynny, a dyma Snaith. Dyna chi dacl holl bwysig gan Billy Borge. Mae Keenan Patton ar ergyd yr arbediad gan Persbeck. A oedd Sam Snaith yn dod mewn ar ei drod dde, ond Billy Borge yn taflu hunan o flaen y bêl. Eto, nawr te Rhys Davies. Davies, ail gerdyn melyn a coch i Rhys Davies. Wel, y dacl yn hwyr ar Cion Raffel. Fe glywon ni rwai o boen gan Cion Raffel. A dyma fydd trobwynt y gêm rwy'n siŵr. I ni wedi chwarae 11 munud yn unig yn yr ail hanner. Coch i Rhys Davies, y Barri lawr i 10 dyn. Tafliad hir yn y cwrt Cosby. Kane Owen! Ergyd nerthol gan y capten, ychydig dros y bar. Kane Owen yn disgwyl y bêl i ddod lawr ac ar ei drod chwith nodweddiadol yn methu taro'r target. Gwaith da, edrychwch lle mae Hulbert. Mae Hulbert yn cael ei ddal o'r tu ôl gan Lewis Harling. Mae Harling yn cicio'r bêl bant. A cerdyn melyn diangen i Lewis Harling. Cerdyn melyn allan yn barod. Mae'n ail gerdyn melyn fan hyn i Oli Hulbert. A mae'r Barri lawr i 9 dyn. Mae'n y gwyno fan hyn gan Oli Hulbert. Oli Hulbert a Iwan Arwel yn cwmpo mas yn llwyr fan hyn. A mae'r Barri yn mynd i orffen y gêm gyda 9 dyn.